C'était bon pour le rhume. Regardez, vous voyez du clou de girofle, du poivron africain. Et là, on va rajouter du gingembre. Et voilà. Et tout ça dans de l'eau. À côté, on va chauffer le lait. Vraiment, les amis, essayez cette recette. Cette recette de thé pour votre rhume, grippe et la toux. C'est très, très bon, très efficace. D'accord, voilà, vous voyez, on laisse cuire pour 10 minutes. Et voilà, vous voyez, 10 minutes après, c'est prêt. On va tamiser à l'aide d'un petit tamis. S'il vous plaît, les amis, n'oubliez pas de vous abonner, à liker et à partager. Et on rajoute le lait. Voilà. Je vous conseille de consommer vraiment chaud ou tiède parce que c'est bien pour la gorge, pour ceux qui ont des maux de gorge et tout. Et voilà, on rajoute une cuillerée de miel. Vraiment, les amis, essayez cette recette. Ça va faire disparaître vos grippes, vos mal de gorge et tout. Et je vous dis à bientôt pour une prochaine vidéo. Merci, bisous, abonne-toi.